Kiambo tikieno kwa ino onto no kango wa Kongo dentotela muno mwaneno muno nlekeno muno kundieno muno antekolo eno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena yumono kikilondo ya toma kuza tomboluela munandinga ya kikongo kiaku kiangani kia kumbuta kina mvuidi mbuta wao kikilo mono madi ya zolanga to mafovela kina mvuidi mbuta kiaku kiangani yuwao kikilo ntete to antika moko kieto yikulu vovesanga Luiza landanda mamunzila miasinga mieto mu YouTube ngene na inkombu ya ndinga zetu mu Facebook ndinga zetu mu Instagram ndinga zetu mu TikTok pila mosikaka ndinga zetu inkombu ya imvuka yame kancho mono muntu wantu bekuza kungivula ngavo enkumbwa kunani kumbwa me madi ya masamba inkumbu ya utilwa mono mosi ya dibamika manga sengenena inkumbwa salukia meka kanti inkumbu ya utilwa kuna kwangu diame yose diame madi ya masamba muna kimputulukezi sonekeno angavo Maria Masamba manga sengenena mono mosi ya divana yo inkumbwa salukia ngeta wao kikilu idina vungizidi uno akitata yeno ngizidi akipapa lushuntu koko lubake kunda lukosoka diambu dina moko kina tufete vovela ingeta uno kina ingizidi munanchukiza mbwaki mambo kemena mamboteko akitata lubake kunda yeno luvwanda kadio mono weno nleke mono weno nteko lumadi ya masamba manga sengenena diambu ngina diao muna mokena yoyeno ngizidi mpasivo ya mokena mpangi ame omwana nkento mbokele vo mbunja ame madi ya masamba manga sengenena mono vo kalunga mbuta ngina vava yani vo moko ngina kiao nzolele ya mokena yonge mono vo ke diambu mbuta vova ngina kugwantekelo kutu kikilu mono vo okutu kwa onto no yikwa baka ko kikilu watoma vova ngina vava mpasi ya toma kugwa yani vo nleki ame mono wanti dio wao wasompwa ngina yasompwa kikilu kuna kwa luyalu yasompwa kuna kwa kanda yasompwa mpe muna dibundu yasompwa ngina uyakala diame salake salanga mlongi mpekena wadibundu tuzingidikala mvumya ingi mvu makumole yendambo kala setwina tukatwazolanena kanti wanti ido wao yani omono ketwinina yembongoko ovo ketwinina yowanako ekuma ketwinina yowanako kadi evumu kyantete yabaka kyasuluka kikatu kidi evumu kyanzole nguti dikikilu omwana monekene kanti mwana waluta wafwa idinavo yani yomono ketwinina yembongoko ya yandi yomono kanti tomono ntete twabaka nayo yani yadi utila kwa mekala mwana memosi ngina yandi kanti to yani yakala diame wansompa ketwini na yowanako na mambo momomvo vilikalavo katwa simbidi mbongoko yani yomono wao ediambu dinovava wanti dio wao mono mbutako kwa mono wa umadi ya masamba kitavovisa emoko yoyo yani wanti dio wao mono mbutako mpasingita mono mamunzo yae kadi yasala kwa mekaka ngase sisa mamunzo yae kinavo kigutangako kinavo yani omono ketwa vanga mbongoko ya kituka kwa mevo lekwa kia sakanena oyakala diame wa utakala yonkentwa nkaka ntete twa bakana yandi yomono badi wakala kwa nikala yonkentwani mambo mao kama sikilako bavamba kanchito wana mono ikubasansanga yomono twabakana kinavo embongo kitalenda simba mbongo kumna moko mame
waenda guta kuna mbazi. Kanchi tonkento ndo aina kaenda baka kuna mbazi, ndenda vovavo mbanda amekakala. Kancho mambo mpe kama simba kubavambana kwa mwana mmosimba uta. Kancho mwana nkento ndo aina kakelenge, luzito kakelenge lo munamono. Votu wana nene munanjila. Vo sambu di mosi, tuta diatila yandi yomono waki kumbona kaka yani, oluti di kuna sambu diang kaka. Kamvanganga diambuko, kandevolanga ko, kavanganga koncho kwa diambuko. Kanchi, longo luao kilwa simba kwa niko, yoyakala diame bavambana, tuasala kwetu. Wao, mvu, ntatu, sekena, tukakabaki idi, endumbe ya yankaka, mvu, mintatu sekena. Wao, endumbe yoyo kabaki dio wao, iyandi wao, unkatu idi kikilu, omoyo vana fulu. Iyani kikilu, untsukisi, ontima. Iyani kikilu, seuta kumvana, ngindovo, yayambula kwa molongo loalo. Ngienda kwame, yavangizingu kiame mono mosi. Awe didine diambu, ondio mwana nkento, mwana ndumba. Mwana ndumba, tulendi vovilavo mwana ndumba kanchiu, wautakala, bautidikala kutuwana ngole, yoyakala diame. Kanchiu, yani mwana nkento ndioyo, waiza mpekala, yowana nyanka kakadi uti, lantete babakana, yoyakala diame. Kanchiu wakinu ntete nanga, olenda kala, mvu makumole yendambu, kalueke mvu makumatatoko. O mwana nkento ndioyo, yuuta kikilu kunkatula, yuuta kunkatulo moyo kikilu vana fulu. O mwana nkento ndioyo, o kalanga yeluve. O kalanga kikilu yeluve, luabaka epalaki. Inababokelele munakimputulukezo vo telefoni. Kia yakala. Yimua munaki kuntu ikila mvovo. Yimua munaki kumfi ingila, yimua munaki kunde volela. Yimua munaki kuntu ikila nge mvovo. Onge yenkombo, ke iva ikisanga kimvumina kudiso ongelevo, onge yesite kyokyo. Yimuna telefoni ya yakala, ke kumvovesela nge mama mpileyo. Wao yikudi yuvulanga. Yande yaka, onke ndio kaluaka vana fulu kyokyo, telefoni ya yakala. Kabakanga yo, kantuikilanga, mvovo, ovo masono, kandevolanga, oyakala unavovo. Kadioku akunzoame, telefoni ya yakala muno, kisimba nga yoko. Kilencha yosimba ko, nki kodi kuina, ovo kodi. Tatula muna telefoni yandi. Kanchi kuna kwa mwana ndumbo ndo ayuna. O mwana ndumbo ndo ayuna maonchono kwa yandi mena. Enzola ya onchono kwa yandi ina. Enjimbu za onchono kwa yandi yani utalanga momo mama onchono. Maonchono kake telefoni kodi maonchono kwa yandi mena. Mono mpasi kwa nikaka yasa alavu sisa kia muntu mwamunzo yae. Oyakala voko ikuiza leka kutomu okwa kunzo. Ntamu zanka kavozo ele okuiza kanike kuizanga olele kwandi. Kanchi oke leka ngampe mwamunzo vanamfulu. Tufete kalavo oyandi kuna sambo edina mono kuna sambo edina vanankati yankati ngava ovenavo mbu navo. Yani kuna nchianka kamuno kuna nchianka kavanankati yankati mpwasi inavo. Omono nkento vonteza vo yamfinama oyani osuntu kidio kuna. Onfinama diaka okukebele kutuko okatu kidivo kaka vanamfulu welele kavanantoto. Mvumimi ole kala sengina. Yani mpangi ame wawuta kumvofese momo mama oncho nungita vova. Mpangi ame mvofese umbokele. Mpangi ame nkongo. Envuanchidwa mvumimi ole sengina omono muntu kisimbu angako. Vongita vova vo kesimbu angako lubakisa. Ke fimfitu angako.
mvu mimiole sekena kefimfi twangako vo kameka kakavo kasimbo yakala yani yakala ke kalanga kaka wamboteko yani ke kalanga kaka wamboteko ntangu za ontono mvu mimiole sengina kanji kuna kwa mwana nkentondo ana benaguta benayo mwana nsedi ananga ngonde tanu sekena vana moko okwa kuna unagutisa okwa kuna simba kwani okwa kuna wambote kwani kekalanga okwa kuna enkele sika kwanu sikanga kanti voluweke kaka kwa kunzwame kekalanga kaka wamboteko mvumi miole sengina yimuntu ngina kani kutuvu kigutangako kisimbanga mbongoko kanti kedivovele kovo enchatu zanitu kikalanga zaoko kala kwani zikalanga wawu ekuma kafeti kumvangila empasi za mpile yoyo onkento ani okabaka kuna mbazi kenkento kutukumfete vovavo nkundi kadi onkento ndunakasompa yani kikilondo ayo umbokele oyani tate jojo vanga ngempile yoyo yani vonsadi anzambi longi kutuadibundu wakani kina yani nkento vo wanti dio mama onso no tutaluti samamunzo yae voma ukutu kwendi vovako kwampangizame nlongi miadibundu vovo vao kaka baza yao kaka ivava nangeyo mono tuvambanena wow mpangi amewizidi mpasi voto amokena edi adediambo kavanga wei yani vo mleki amanti dio ongindu zisukidi umono muntu ntsukidi yani vanti dio wa umono muntu yatuikilwanga kala impumbulu yayiza kunkotelo mwamunzo yangia ele kwa ya onsono nani wabatuika imbanda amendo aina wabatuiko mwamunzo yae empumbulu ya ina ya vuva kikilo omuntu tutuikidio kwaku mbandako kanti malua kanga kuna matu mayani yakala ate munu kia kike kuikilanga kovo nkentwa nindo aina wanzole watuika impumbulu yenda gia kunanzwa mwana nkento ndo ayo idina vo yani von lekiame engindu kikilu zintsukidi yavanga nki kanti tumuno unangita mwena kilenda diakako nzizididi kwa yingi kita lenda diakako idina vungizi diwao kwa yeno akitata akitata emoko lutomene kyo gwa luidi kyo ntetele dioko nkatuidi omwanti kivova kovo akitata nsiku kelubaki kento ya nzoleko konso muntu ozekwa nengolo zani weizi nina engolo zani za mfokolo andi awei kebakilange njimbo zani yengolo zani za kipapa otomene zaya konso muntu dizaidi vo zaidi vo monongolo zame za kipapa zifuanukini za kento gyole monongolo zame za nzimbu zame unambakilanga zifuanukini kento gyole ngeye kaka kantitu walukwenda bakingi ekento gyole walukwenda bakingi ekento ya nzole lutoma sikidisanga kadi onkento nduna luyantikidi yandi kuna mpasi yandi wazizidila yandi kikili wakala ovavana diambu kutudia kamvila kene oyani yakala diao maladi masuka dikegielanga inabebokelele muna kimputulukezo vo diabeti ngiela kegielanga maladi masukadi esukadi imonta kwa yingi munanitu wow vo elumbu ya ina vo ekimbevo kifultumukini esukadi yantsikidio kuntokanisa kwa yingi nani okalanga vavana katambe ni manjambi kakulumuka yani pangi amendo ayombokele
yenkhumbu ketuvova kukazoele kubavu venkhumbu. Yani okwenda ngayani voku Namibi. Yani okwenda ngayani voku Kongo bevaika bavaikide ku Kongo. Oyani ndumba wabaka wansole yani kemonekanga. Vomuntangwa mpasi oyakala mpasi sekenaza oyani kemonekanga kukunzoke sala sekanga. Oyakala voka vutu kaka votome no vutu kidi. Onjo yokutu waile kumwene mpasi okwa kunavo. Ke yandi kutu kwenzola kutu ke viangila koko. Ke viangila kukwenzola ya onto no yaenda kwa ndio yomwana nkento. Wamono muna dia mekizeko enzola yoyongatu kena ya siki ya kinzambiko kenzola kaka ya kinzola ko. Tata ngatu wadiswa kwa nikala imatuvi. O tata ngatu wanuiswa kwa nikala omasuba. Kade enzola ya mpile yo mvutu kidiwa kwa omalongi kwa ino akitata. Vozole leonkento kwa nzole. Zayanga oto. Zaya otoma kabula. Enzola kabula okuna ndambu. Okuna ndabu. Ole kanga. Okuna lumingu. Okuna lumingu. Wawu muna lumingu. Okuna lumingu. Okuna lumingu. Maonzo na fite toma sikidisa. Wawu okuna kwa kento ya nzole. Utaguta. Benayo mwana nsedi ya ngonde tano. Disongelevo kwa kuna wambote kikalanga. Salake salanga. Onkele sika usika. Wavu wizidi kwa nkento antete. Nduna kaso mpakikilu muna nzimbu zandi. Okwa kuna kaka. Ketoma kadilanga kaka. Kekalanga kaka disposto ko. Niketi kekalanga kaka wasikilako. Kekalanga kaka wamboteko. Kina wamboteko. Wayo yangina. Okwa kuna mvumi mioleani kekalanga wayo ya kaka. Kekalanga kaka wamboteko. Yeno akipapa. Dodo kolodi eno do. Kento ya ingi. Ita yina munadiambu diampile yoyo. Kantika bazeko. Kwe befete kwenda lombela. Endolo. Kwe bafete kwenda lombelo malongi. Kwe bafete kwenda mokene na mpasi vuba vaikisidi mambo mampile yo. Wawu ondio mwana nkento. Mfumaku mole ndambu kala. Tukabaza ane na tukababa kane na yo yakala diani. Wawu ondio wizidi kwa nikaka mfuminta tu kwa nikaka miankatu. Kina vuuta guta. Ondu na keta kasimbidi mbongo ko. Umfetele kunambazi. Kunzolele kutu dia enjola kutu kanikuti yakete kuzolele kumfana. Kanchitu kinogielanga omuntu okwiza okalanga yako kwendanga yako munanchizanga kampasi wenda wasadiswa. Inkento ndio nge kuzolele diakako. Inkento ndio yo ngeye kanikute tonchi dianzola kuzolele diako kumfana. Aki tata. Aki papa. Luditalanga ntete. Kino ngindu zazina zikuizanga vunkento anzole mono nzolele. Kalampe wakubama. Kala wakubama muna mfoko luaku. Kala wakubama. Muna ki yakala kiaku. Kala wakubama mpe munantu. Kadi unkento mmosi kwa nikaka. Olenda kugelese lao. Wawu ngole nkento. Muna mama mpileo. Omwana nkento. Ovovelevo mpasi kita mona kita lenda diakako. Kita lenda diakako. Yanivo oyakala diami kinatwa kala kweto. Kanana voko mono kingutidi mwanako. Kanana voko mono kisimbi dimbongwaniko. Kanchi kinatwa kala kweto zingu kia akala diame. Zingu kia mbote kia kala. Kakala yomaka alumani. Kakala yenzozani. Kanchi tu kakabaka nina yomwana nkento ndio oyakala kutukani kalo dia dikena dia au dia kako. Bokela kutuke kumbokela ngomonofo. Fulu kingandi ngina. Uiza wambaka. Kadi mono ngine ikalu dia mendia chilanga dia. Fulu kingandi ngina. Uiza wambaka. Owantu kutubamvene dia kumalongivo. Ngeye lumbukian kakabosio fua.
kadi onkento ani lumbukian kaka bosike tu ikadi aka impumbulu beza kikilu ba manisa kaka ngia onzo onkento ani anzole ke kalanga fo vomoke na beta moke na onkento antete yani yakala yani nkento anzole ka fete kuza teko kutu muna palaki ka wankia mambo beta moke na ndau zanka ke zaiso yakalavo tula yani pala kikyo muna ndinga ya ngolo viva voji bokelelo anga muna kimputulukezo men libre muna kimfalansi muna ndinga ngolo yani kawanga emoko yeno akipapa vom kento gyole ovuidio mfuno emoko ya njoa kwantete kelencha luaka kuna njoa nzoleko emoko ya njoa kwa nzole kelencha kwenda nga kuna njo ya nteteko lukalanga yembomba yani vantidio wao moko tumoke nango mwa munzo o kwenda kako kwa kuna umona kake mbazi ediambu dio divai kidio vanganda onton divai kidi kwa wanta onton ombanda moyanchi kidio kumfiingiladio kanti dio diambu twamoke na dio mono kaka yo yakala disongelevo mambo mamunzo ame natake natangamo kuna nzwani anzole idinavo ngizidi mpasivo ya vano malongi kwa kitata dodo kolodieno kivova kwa mekoka dimono inani ngiza ya simavo yena kipapalo yambulo bake kento ya nzole owo ngeye kaka yengolo zako za kiyakala ngeye kaka yenzimbu zako ngeye kaka yontimako kani lenda vomwenevo lenda kala wakubama kala kikilu uya kala kikilu diafuana ndono kala tula endilo konto kwa muntu yo muntu voveso nkento kwa nzole ngekeba muna nkento amiantete kumekiko kuze kuna tukako onkento antete mpe unzaisa ngeye kala kakavana fulu keako kutadi mambo kuna mbaziko kadi onkento anzole tete kabaka oluvelu alunavo kabokela ngonkento ako kanlevolanga kwa yeno akitata metukanga omambo lukwenda vovanga mana mankento antete yimana mekuba vanango luvelu aluna idinavo yeno akipapa lukala kikiluma yakala ke yakala diadina ko divuatange dibaya ngase nkento kala kikilu yakala ndono vuatanga kikilu embati waki yakala vodi tudi dikala vanantuala nkento kene mvovo kivovako lukalanga mayakala kikilu mafuana mpasivo emambo meno lukwenda kudivavilanga lwakalanga mpelo afuana munabaka enjengelo ya mambo meno tala kako nkwame mwana nkento ya mone mpasi zandi kanti kina unamvangako maonzo nompe kwa yandi kaka mena kwa yandi kaka mvutu edivo monovo bangyami mono kina nguilu kwa mpasi zako emoko kuiza kiao moke na tumoke kanti esomba mvutu ididio mpe kaka kuna kwa ngei kadi mambo manzola kemekoto anga kikotelo akotelako voivovesevo bangyami vangile na vutukile na ngeke wauna kwenzola yakino mono mfuidi ntoni vomvo vele mpemba ngame zizidi la kaka elongo yuwa na kaka mbazi vo uzifua kuma kwa mono kikuiza mono ya vovese vo zizidi la kaka idina vo maonzo no kwa ngei kaka me idina vo yeno akipapa dodo kolodieno do lukala nga kikilu mayakala malunga muna maonzo lunga muna kiyakala kikilu engolo zako kadi voka tukidi kunanzwa amambweni wizidi kunanzwa mono madia vomvo velevo papa ndolo kulenza kumvovesa kovo wayo yangini kadi ngemosi wadivavilamo enito yankento kani kabavovele kovo vonkento kegutangako ensatu zanito mpe kezikalanga kovuna
kalazi kalanga muntu kena una fulu muna wa mwana nkento ngani mvumi miole kala sekena kesimbu angako wa omwana nkento ngani vovo velevo kaswaluka kwani kuna mbazi yani wa uyosinga vaika imuntu ambi yani wa hotele kinchunta yani usinga natu kwensindu yani usinga vovezavo mwana nkento ndio yovaikide kumbazi hotele kinsunsa kanti omambo keta mona maeni mosi kwani kaka mamona mbwa mafuila kumbundu imao momo keta vitu mona idina vuyeno akipapa lutoma kuditala lutoma kudiviluziola nge unayo kento giole toma kala kikilu yakala wasikila wabakange njengo zako ngeye mpe utagindu lavo wakale kento giole kala mpe yakala desikila ndono singa baka kikilu enjengo ndono singa kalavo yenzimbu za lunga kavano kuna kasumbo kuna oyakala dina disinga kalavo katula ngendilu muna kento yandi kizole gwa kutuko muntu nduno singa levolon kwani nduno gyantika kakale katuka wenda wawo yeno kizeko keti yinkisi kwani kaka imatuvi lukwenda diikwanga masuba lukwenda nui kwanga kizeko amekokanti nanga tuiwawo keluza yanga wokwele kwa ludianga entima uvilu kidi yani mmosi ntamu zanka kukuiza vuva kwani kwa nkentwani antetevo mama ngatu mono munkisi yatulwa munkisi kikilu yatulwa sambilanga kaka wa mwana nkentwangani entangwani aoncho ni yalutanga kwani kaka munasambu kani kutu juko di adidi anitu kebakanga jodi akakukanti yani kakwaminina kaka munasambu omwana nkentwangani vova ikidi kwani kumbazi yani usinga natu kwa onsamo yani usinga kumbwa kento kingandi hotele ezumba kento kingandi yani kikilu omomo yakala ketavanga kavena muntu zemo kavena muntu mpe mona moko ovo nsadia nzambia yaube kutu longanga kanti tala idina vuyeno akipapa nsukiri kwa novava kanti lutoma tala lutoma kudiviluziola lutoma gindu la kikilu wowo wuna toma kuditala kwaku yafuana ngina vukyafuana lutoma sala nzambi kakala eno vozola odiaka bosi tukuizadiaka yemoko kyankaka ntondele yoyo